kau nang yang kau bebe yang kali kawin you be macam cewek abu dok tadi abu dok wangi ban kanalin to ya subhanahu wa ta'ala langguti ya kabe anyi you batu anyi Ikamu agam na, ada mo buong buka, bini begli muka badroy ka, tuwa nam na opi, tuwa po langoy ka, mupijit, punya po langoy ka, mupijit, pa rin na charali, na mitayo lain, no? Wate pacaran, Dumbana getari melibah bibi Hama ketak Janjana yang merumpak Lagi budi adari Nganti lava tinggi Panjang dua krek Yugoh mekawin Baja gestedi Gedang ba amari Si jema gesole Oleh mekawin Allahu Rabbi Mubaya kebiri Muta mahangan nge Oleh menikah Lepah gurahi Mebudak keli Beaga pakai Tahu aku fikir Karena suami Kepuala matahari Hana sawacole Ngui pakaian Allahu Rabbi Tanya lelaki Suahatakun baik Kadang otawa mitara suki tanging si istri muta mahalom Hana dipako dia sendiri tanya lelaki lagi si Hana dipako menghias diri lagi ke Nabi lam hadis mante Pegatu salah kamu suami kaleboh istri mantang mecewa Pada igomenyan tak tahu diri Geti abehanyi kadang mu beyang Kudu aku kayak Pajanji tak Pajanci tahu gebohem bodi wate kanduri baru mau kakek yang kewatenyan baru setedi geboh kaseturi memajam mere Wahai saudara kuntum melati habalun rawi bezalah nengeje bekunu pa
pate ban kun bekena pate ban kena rasuli di ke suami nengui bermoleh ana masalah ada api segasi ne seorang amini ngan baja pendek apa benenin untuk suami dalam jannati tinggal getipe ada apa aja beli pehmeri mangan suami hawa gemek Nebo bebewan baru timari mo benahanyi di walungki mangan tilera gata suami haroh gecari lain yang mole pulang di rumah cukup tada tari hawaruti tinana gemuke masulo na pegah hadis Bukhari di ke suami sagai ne soleh bedi ke urung neja promosi nyan bin hai umi kasalah haliwe lebih lanjulai hai te putih kedeh baabi laju ne konten nyang kiban kadam suami besalah arti takut jerapase hanya nyawa yang jelon nyanyi gelantau kupi kue dua Mupanna salah balon kun ini hai kawam anti maabune Malum lon tuan kon urang ahli baro lon cici haba cemane kadang ba itu rolong kuna ini menana citi romu kuntet You know, lon tuan laki permisi barakan FB ubun dengan gede tiga terma bau ujung rawi dengan salami lon kendua ke Ba'athu ponyo hai kawam umi na cuba ngarti habadu akre ni cok na paso udalam hati ni tuang besari besagai ngece